Aman gözünü seveyim. Bundan sonra daha üstürüplü döv. İz falan bırakma suratlarında. Tamam, bırakmayız. Okul çıkışında falan yakala. Bekle, sabırlı ol. Tam çıkıştayken teker teker indir hepsini. Mevzu bitsin. Öf, ne diyorsun baba ya? Zaten asabım bozuk. Allah ne ya, asabım bozuk olacak eşek. Ne güzel marizlemişsin lavukları. Görmedin mi? Seni görünce hepsine titreme geldi. Biraz relax ol da. Nasıl yani? Rahatla deyince rahatlıyor mu insan kardeşim? O ben, babam ben. Senin karşında sınıf arkadaşın yok. Kendine gel. Olsa ne olur lan? O ben. Tiklenme bana bak. Bugünü el birliğiyle rezil etmeyelim. Bugünün neresi güzel lan? Dalga mı geçiyorsun benimle? O ben. Kendine gel diyorum, anlamıyorsun galiba. Hayda, ulan ne desek suç oluyor sana. O zaman üstüme gelme kardeşim. Mazeretim var benim. Asabiyim ben ulan. Yeter artık. Tamam o ben değilim, bir saniye bak bir şey izah edeceğim.